Jani manut turah. Nah, cening, cening pianak bapa. Nah, jani saking buat kedah pesan bapa mapiteka. Les. Ija les né? Né di sekolah les bahasa Bali. Oh, kéto nggih. Melanja malu, melanja malu, melanja malu. Jaja, jaja basah, ten wénten, Bu Désa? Ten wénten, Ibu. Oh, jaja napi? Jaja napi kan? Aja luah guminé. Tuh, bé bau ditu di peken tuh. Yo, anak tengah ngatehin anak ke les bahasa Bali. Udah zaman jani né masih les bahasa Bali, roh. Ya, kan dari, kan dari mengku mani. Pariwisata kan tuh marak jani harusnya les bahasa Inggris. Anak ini anak apa dari mengku? Yang pepek tiang panak tiang pang pesiar mani. Eh, Bu, Yan, apa deh orang di tunian tuh? Tadi orang misi jengah tiang orang bahasa Bali. Tuh, Pak, ibu-ibu kene rame di untuk bedeng ngateh anak kalau les bahasa Bali. Masa zaman jani né dulu masih di les sama anak bahasa Bali. Bukannya bahasa ini, apa ada pariwisata tuh semua marak. Bali kan bahasa Inggris, ané ngeles, ané nekang hasil, nekang Inggris, Jepang. Cina-Cina kan itu tadi dini. Oh. Oh, gitu. Nah, lamun itu nih kebetulan ada Pak Penyuluh dini. Coba. Kan gitu. Pak Penyuluh dini takonan. Aku bentar tutur, tutur jak Wayan Seretu. Sing perlu melajah bahasa Bali. Apang bahasa Inggris doang. Nah, coba ini nah, tiang emang ini masukan nih. Jadi ini terkait dengan itu, memang sih makejang zaman jani perlu bahasa Inggris tuh perlu masih, apalagi musuhnya suba pariwisata tuh sangat maju. Dan jani ngajarin bahasa Bali tok, Ibu, tanpa ngajarin bahasa asing masih, Ibu. Jauh malih pengupa jiwa nih tuh. Jadi menurut tiang nih, jadi ibu-ibu nak mengolah cucu di rumah, mengolah panak di rumah. Makejang ajarin bahasa Bali nih. Jadi ini pariwisata Bali umumnya, khususnya kan masih nganggon-nganggon ini tuh, nganggon adat dan budaya sebagai penopang, itu sebagai penopang, sebagai penopang budaya, adat dan budaya Bali. Itu yang pertama. Yang kedua, jadi ibu nusa, cara contohnya feodal kan, kan liu masih anak melajah tuh kawin tuh, melajah ini kidung, nganggon ini, nganggon di feodal, nah, kejang melajahin bahasa Inggris, doang men nyén bani nganggon lanjutan tetamian, tetamian ini, Bali ini. Sedangkan itu pariwisata Bali ini, jadi didukung oleh itu. Kejang dia, ini belajahin yang menurut tiang. Ini, Pak, cerik-cerik jani suba ternyak ia belajar bahasa Bali. Nyaluk setiap ada pelajaran bahasa Bali, arep balenyun. Hah? Anak tiang suba tuh, mara kelas 4 suba tua nguluk-nguluk. Ini tua selalu mesti bahasa Bali, itu tua ini. Nah, ini, nah, ini salah jani, jani ibu nih sebagai orang tua khususnya, jani nih ibu sambil ngerang ini masukan. Ini tadi ibu nah jani uling jani dan uruk seni-seni itu melajahin bahasa Bali. Nyén mani kali nang kurang lanjutan generasi berikutnya. Itu memang ini budaya. Ini agama ibu, sedangkan agama ibu ini perlu budaya, budaya didukung oleh sastra, aksara dan bahasa Bali. Contohnya pada waktu ngambil kan, ngaé pipil, nganggonang aksara Bali. Kalau makejang mani ibu, ini perlu dong ajak lemelian, amun lemelian nih. Bisa ya, ini nak tua ilu tuh, mau hidup, kan nak tua ilu pasti kan namanya hidup kan pasti mati. Nggih, pokoknya nih, nggih, cang, jadi ajak ibu-ibu nih, boleh jani, uruk seni masih melajah aksara Bali, support iya mungkin cara napang budaya ibu tetap jalan. Patut telesang seni, telesang bahasa Bali, nyurat aksara Bali. Saja nika, Bu, yang kena-kena tiang. Yang sing dadi lagu lah cara budaya Bali dengan bahasa Bali niki sira malih kan. Oh, kénten. Berarti mulai jani nah tiang di rumah akal ngajain anak tiang mabasa Bali, nulis aksara Bali. Pak Penyuluh suksema antuk masukannya. Soalnya tiang kan belog, nggih, suksema. Iya, iya, iya.